Dans 85, parce que ils ont vu qu'il n'y avait pas de médicaments, il n'y avait rien à faire pour ce genre de personnes, de malades. Qu'est-ce que j'allais dire? J'ai toujours voulu poser cette question, mais j'ai le chemin, mais je connais la réponse. Mon frère et ma soeur, comment ils ont vécu ma venue. Bon, il n'y avait que mon grand frère. Comment il a vécu avec la période de Koubel-Majerté. Je m'occupais que de toi. Mounir, il ne m'a rien. Mounir, près de 5 ans. Ça fait ma hesse, je m'en vais de l'Ibdel, ou gars, ou gars. Ou la Linda. Quelle tête. Linda, je l'ai abandonnée. Vraiment, je l'ai abandonnée. Voilà, Je stupide. n'avais pas le choix, monsieur. Je n'avais pas. Mais abandonner, t'as abandonné, t'as. Mais. Écoute, je m'occupais beaucoup plus de toi. Je suis tout le temps dehors, les hôpitaux. Même deux Les cas. hôpitaux, t'as le Zelga, un rafom. On a le gars, les médecins, les hôpitaux, t'as algérien, gars. Alpha, on garde, c'est à faire. Eh. On Je connais gars, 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 les médecins, les canoïstes qu'il faut, gars, quand tu es avec qui sur le. une sœur. Une famille, ماشي une soeur, une famille qui sur parce que chauffe. Imagine, tu as mis le chahar fait un marque, tu as le 14 ans avec Dak, tu as le 92, tu as le 92, Elle était, j'avais حبسنا 7 la ans. rééducation في 92, Dak J'avais l'ami 7 met ans. Boudiaf, il me حبسنا. La piscine. C'est une autre. Non? Si, si, Dak. Quand tu as obtenu le chemise, tu donnes obtenu le chemise, tu es en city. Oui, Dak. Ah, j'ai plagié de la بصح piscine. من 85 حتى ل 92 شحال كنت في عمرك؟ سبع سنين. 7 سنين. لا لا زدنا ابخي زدنا بصح كنا نروحو بصح التنين نخدمو والخميس كنا وتخدم لا لا الدار. نروحو بتنين لا بتلاتة العشية ما تقراش لا لا التنين والخميس كنا بكري. وفي لابيسين وفي لابيسين قولي لا دوكا في لا بيسين التنين ريدوكاسيون والخميس. و لا ريدوكاسيون قولي انا ندخل معاك لداخل لابيسين Chose que je trouve pas normale. Il n'y avait pas, même pas le kiné. Il y avait la kiné, بصح عنده بزاف لي مالاد. Prends ma ya khata. ايه انا كنت ندخل معاك لداخل لا بيسين وانا نخرجك وانا نديك ندوش لك وانا ندا تا تا نا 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 Oh. Comment t'as vécu mon entrée à l'école? Ah, j'étais très stressée. J'étais très stressée. J'ai En stressée. sachant que En l'école, sachant l'école, bizarre. là là, je suis pas à l'araqil. L'araqil hadouk, Allah on les a surmontés. Mais nta, à la balk bli oulidk mrid, à la balk bli يد اللي طيح. ذاك الوقت ما كنتش عندك لا شيز غولون كانوا كنت أفاق أن يطبعوني هذا. يطبعوك وانا نخاف درتي بزوان تحت كنت ندير كليكوش نخاف يعايروك تشوفا شو مسوي عن غاف هاد الشيء. ايه صافي التخوفات تاعي من هاد الجهة ماشي تتي توت لا جورني تنجي. كنت نعسك في التاقة انت تقوم نعسك في التاقة Je posais quatre questions parce que j'ai jamais osé les poser. تعرف كنت نقعد في التاقة نقعد في التاقة كي نعرف قريب بتجي بقى هكذا بقى نستعمل ماشي نشوف الساعة ولا تحسي كي شغل الاخر ديالي السيرفو كونتي تاعي دارها كي شغل هذاك الوقت اللي قريب تخرج من المسيد طف كنت لقى روحي في التاقة كومون تا فيكو هذاك العام وين الديريكتور يلا دوموندي ا مون بير يطلع لي شاز و لي طابل لي عاود يطلعهم للبريمير ايطاج و يهبط لخرين. كومون تا Ça, je ne me باسي هاديك souviens pas. Ça, je ne me كانت. souviens pas. انا جو مسوفيان باسكو سا ما توشي Ouais, ça fait, ne me حكاليش بابك parce que تعرف بابك. en Il tant y a que des choses, mais il ne حبش يقولهم لي parce que je m'énerve tout le temps. parce que autant qu'on dit café ou plus de sorcières et demander que directeur pour la classe à ta dernière chose c'est le premier étage ou ta autant باش يدير زعما une classe لتحتها. parce que en sachant bien que
ما كنتش نطلع الدرج جيتي خلاص جيتي سور شاز سنة أولى لا سنة سنة تالتة ولا رابعة سنة أولى نو تو نيتي با سور شاز سنة تالتة ولا رابعة جون اي سنة ستسالي دوموندا لهم هكذا باك بابا راح لعمي وعمي زاد جاب صحابو طلعوا انا ما سمعتش بهاد ليستوار سقسي عمي يقول لك يا صافي انا ما سمعتش بها انا باسكو انا جو شي با انا باباك انا دمرتني هاد الحكايه على بالك انا باباك كيشوفني نضارب في لي زوبيتو شي نضارب بعداك نضارب مي جو مو ريفولت سي فاصون دو بارلي ايه جو كيشوفني بلي جو شيرش نجيب حقي ما كاش منها مانيش هنا مانيش هنا باش سي با باغ ماشي راني هنا جيت ماشي دوك نطلب سي مون دغوا حقي حق وليدي يقول لي حتى حشمت في بلاستيك انا جيت لهنايا نقعد نهار كامل ايماجين نروح نهار ديال لاسيغون تروح للبيرو تاع لاسيغونس تروح للبيرو ان بيرو دو بيرو تخوا جوج كاع اليوم هادو باش تجيب حاجه باش تبدل الصباط حنا كنا نجرو بوكو بليس على لي شوسيغ ديالك صافي كل شحال لازم حاجه لازم تضرب عليها هذه تعليق صافي باباك يكون هو بدات نحس لها ما حبش يحكيها لي توال ما سمعتش بها هذه تاع الدوق انا قصرت مع نار وحنا لا نهار خدمت بسكره اكسترنال سوج انا ما حكيتلوش بلي قاستني مي زعما توشي اي باسكو لي مالي يا دي جون كي سون انومان ça c'est pas des humains c'est un truc qui reste en vie oui quand il y a un ce qui m'a touché hier il y avait pas de rez-de-chaussée dans les énergies habitants ils l'avaient en cas de fort donc وهذيك واش نهار اللي جزنا في التلفزيون من القرايه جو غير جرى هذاك الشيء ياك دي مينوت تاع الساحه ميساجو سو لا مورال كون تي راس تو سال دون لا كلاس كان بدلت مسيت كي راه تلاي ساتي دير هكا عساتي دير في غير شوسي بوك اللي عندهم عساتي دير لو بريمير بريميتي بس جو طناش نوع هذا سي باسكو جو سورتي جو مي سونتي comme un élève comme les autres en plus de ça le premier jour d'ailleurs les élèves à des degrés genre ils m'ont très très bien accueilli là ils savent dire je leur tire mon chapeau ils m'ont très très bien accueilli la tête qui ne rentre pas chez moi là je te connais plus que le futur d'ailleurs les talents même le supérieur général qui décide de ne pas se caractériser c'était à cause de la directrice de l'édilité enfin حاوزوها ماشي الديريكتريس تاع الإدريسي قال لي رحت شفتها قلت لها سي ان مالاد لو ديرني تريمس il dormait pas il dormait en classe à cause de la fatigue elle n'a pas voulu انا جا داكشي ديسيدي نحبس قرايتي